РагӀи кьела, нилъехъе гьоболлъун вачӀун вуго ГӀамик росдал имам МухӀаммадрасул. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас гьаб тӀаде бачӀараб РабигӀул-аввал моцӀ баракат бугеб, жинда жаниб нилъеца гьабураб лъикӀ гӀамал къабул гьабулеб, квешаб гӀамал Аллагьас тӀаса лъугьун толеб, мунагьал чурулеб моцӀлъун гьабеги. ТӀаде-тӀадеги РабигӀул-аввалалда дандчӀвай гьабизеги, гьеб кӀодо гьабизеги, цинги гьадинал мажлисал гьаризеги Аллагьас нилъее киназего халатаб гӀумруги, Аллагьасул рахъалъан тавфикъ-кумекги кьеги. Гьанже нилъеда лъала РабигӀул-аввал моцӀ нилъеца жиб-жиб соналъ бицуна. Цинги цого жоги кколеб батила гъоб бицун, кигӀан бицананиги цо тӀад ккараб хӀор бацӀцӀин гӀадина жо букӀина гъоб. Нилъее кидаго аварагасул пикруялда, цинги аварагасул гӀумру лъазабулел рукӀин чагӀи нилъее гьечӀелъул. Гьанже гьаб РабигӀул-аввал моцӀалъул хиралъи гӀалимзабаца рикӀкӀунеб буго, хӀатта Рамазан моцӀ, Лайлатул Къадри, хӀежалъул моцӀал, гьездасаги гьаб РабигӀул-аввал моцӀ, цинги гьелда жаниб бугеб 12-абилеб сордо авараг жиндилъ гьавурав, гьеб хирияблъун рикӀкӀунеб буго гӀалимзабаз. Щайил абураб суалалъе гӀиллаги хӀужаги гьез бачунеб буго. Гьел Лайлатул Къадриги, хӀежалъул моцӀалги, цинги гьел хириял сардал, моцӀал, къоял, гьел нилъехъе щвеялъе сабаблъун ккарав чи авараглъидалила вугев, хӀатта жеги киналниги аварагзаби рижиналъеги, хӀатта дуниялго бижиялъеги сабаб, гӀилла авараг вугелъул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелъие гӀоло авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавураб сордо-къо, моцӀ хирияблъун рикӀкӀунеб буго гӀалимзабаца цогидал моцӀаздасаги къояздасаги. Гьедин бугелъул, гьаб моцӀалъ цинги рокъобги къватӀибги, цинги данделъараб бакӀалдаги нилъерго дуниялалъул хабар бицинчӀого, авараг веццун, аварагасул гӀамал-тӀабигӀаталъул, гьединго тӀехьалдаса цӀалун, назму бугонаниги, аварагасул хӀакъалъулъ бицараб хабар бугонаниги, гьедин аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам, моцӀ тӀаде бачӀун букӀин лъалеб гӀаламат гьабизе ккола нилъее авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьулев ватанани. Хадубги нилъеда лъала кинабниги Аллагьасул калам, Къуръан, аварагасда рещтӀараб буго. Аварагасде гуреб цогидал аварагзабазде щай рещтӀинчӀеб? Нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, МухӀаммад, гьев гурого, гьеб рещтӀине, гьеб баччизе, цинги гьеб къабул гьабизе, жиндир рухӀияб къуват, гьунар жиндир бугев цониги авараг вугичӀо, гӀалайгьимуссалату вассалам. Нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кинабго баччизе гьунарги къуватги тӀасанги жанисанги букӀун, Аллагьас именно нилъер аварагасда рещтӀана Къуръан. Цинги гьеб тӀибитӀизабизеги, гьеб гӀадамазда бичӀчӀизабизеги, гьелда гӀамал гьабизеги тӀоцеве живгоги, хадув жинда нахърилълъарал асхӀабзабиги, хадур рачӀаралщиналги цинги тӀамизеги тӀамуна. Нилъеда лъала Къуръаналда Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Мун витӀичӀила, авараг, жинца дуниял гӀаламалъе рахӀматлъун гурого. ГурхӀел, рахӀмат, цинги баракат, лъикӀлъи, гӀадамазе пайдалъун гурого витӀичӀила абураб жоха. Цинги гьединго цоги аяталда буго: нужее хӀакъикъаталдаги аварагасулъ нужее буго берцинаб нахърилълъин, мисал, образец. Къокъаб хӀасил, кинабниги жо аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам, гӀумруялда борцун, нахърилълъун, гьес гьабураб къагӀидаялъ, гьес гьабураб количествоялда, цинги гьес гьабураб качествоялда гьабизе ккола гӀамал, гьабизе тӀалаб гьабизе ккола нилъеца. Нилъеда лъала, къокъ гьабун абунаниха, Нилъ руго Аллагьас жиндие лагълъиялъе рижарал чагӀи, Къуръаналъул аят. Гьелда хурхун Къуръаналъул аят бачӀараб гӀадин: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Дица я гӀадамал, я жинал рижичӀо дие лагълъиялъе гурони. Ай, дун лъазе гурони абун гьабулеб буго цо-цо гӀалимзабаца гьеб аяталъул магӀна. Аллагь лъан гурого гӀибадат гьабун бажаруларелъулилан мух. Гьединго хӀадисул къудсиялда ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалдасан бицараб, аварагас къватӀибе кьураб калам ккола хӀадисул къудси. Цинги Къуръаналда жиб гьечӀебха. Гьанже аварагасул жиндирго хӀадисги гуреб. Аллагьасул рахъалдаса Аллагьас абулеб бугилан бицунеб жо. Аварагас абулеб буго, Аллагьас абулеб бугилан: «كنت كنزا مخفيا فأردت أن أعرف فخلقت الخلق». Дун вукӀанила, абулеб буго Аллагьас, щибниги жо бижизегӀан бахчараб хазиналъун, лъиданиги щибго жиндир хӀакъалъулъ лъаларевлъун вукӀана дун, дие бокьана дун лъазе, абулеб буго Аллагьас. «فخلقت الخلق», дица халкъги бижана. Кинабниги жо бижана жив лъазе вукӀин. Гьеб аяталдасанги, гьеб хӀадисул къудсиялдасанги нилъеда бичӀчӀулеб буго Аллагьас лагълъиялъеги живго лъаялъеги рижарал рукӀин. Гьанже Аллагь лъазе кканани, нилъеда лъалаха гали тӀамун аскӀов ине, квер бачине аскӀов инеха, я кӀалъазе, я вихьизе рес гьечӀо нилъер БетӀергьан. Аллагьасул гьечӀо нилъер гьал бераз, гӀундуз цинги босулеб сипат-сурат гьечӀо БетӀергьанасул. Гьанже Аллагьасул гьединаб сипат-сурат нилъеда материальный жо гуро, нилъедаги бихьичӀонани, гьединав БетӀергьанги гьечӀонани, гьев БетӀергьанги нилъеда лъазе кканани, гьев лъачӀонани, нилъер гӀибадатги къабул гьабичӀонани, щиб нилъеца гьабизе бугеб? Аллагь лъан гурого, Аллагь лъан гьабураб жо гуро Аллагьасги къабул гьабичӀонани. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер загӀиплъиги, жиндирго тӀадегӀанлъи кӀодолъиги, нилъеда жив лъазавизе рес гьечӀолъиги бицунеб буго Аллагьасул каламалда жаниб, кин жив лъазавизе рес бугевалихъ. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم». Аварагасда абулеб буго: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Дуца абе дила авараг, гьел асхӀабзабазда, нужее Аллагь вокьулев ватанани, нуж жинда, ай аварагасда нахърилълъайин. «يحببكم الله», Аллагьас нуж рокьизе руго. Нилъее Аллагь вокьун гӀоларелъул, Аллагьас нилъ килъида рокьизе кколел? Рокьи кӀияб рахъал данделъида букӀине кколеб. Нилъее Аллагь вокьулел абураб жоялда къокълъулеб гьечӀо, нилъеца абураб рагӀиялда, нилъее Аллагь вокьараб жоялда къокълъулеб гьечӀо, Аллагьас нилъги рокьизе кколев вуго. Аллагьас нилъ рокьизе кканани, Аллагьас абулеб буго, гьезда абе, дуда нахърилълъайилан. Дуда нахърилълъани гурого, дие рокьизе гьечӀо. Гьанже гьеб аяталдасан бичӀчӀулеб буго, Аллагь вокьизеги кканани, Аллагь лъазеги кканани, аварагасда нахърилълъун гурого, Аллагь вокьизе нух гьечӀолъи бицунеб буго аяталъ. Именно гьев аварагасда нахърилълъайилан абулеб бугелъул. Цогидал аварагзабазда гуреб, гъозул шаргӀалда гуреб, именно нилъер МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, шаргӀалда, цинги гьес гьабуралда, гьес абуралда нахърилълъайилан абураб магӀнаялда буго доб аят. Цинги дуда нахърилълъайилан абейила гьезда, гьебмехалъ рокьизе руго гьел Аллагьас. Гьебмехалъ лъазе вуго гьезда Аллагь. Гьединго заманаялъул манзилалъ рикӀкӀад вуго нилъедаса авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, 14 гӀасругин бащадаласа цӀикӀкӀараб заманалъ цеве вуго аварагасул авараглъиялъул заман. ГьедигӀан цеве вукӀарав авараг, жакъа нилъ современныйил абизе ккелаха, 21-абилеб гӀасруялда ругел гӀадамал, гьабщинаб технологияги, интернет батани, цогидаб батани, гӀалагъвежа тӀибитӀараб заманалда ругел нилъ, гьев аварагги лъазе, гьев аварагги вичӀчӀизе, гьев аварагасда нахърилълъине кканани суал буго нилъееха. Цинги гьелъиеги аварагас бицунеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «العلماء ورثة الأنبياء», гӀалимзаби аварагзабазул ирсилал руго. Аварагзабаз я динар, я диргьам течӀила нахъе ирсалъ, гьез гӀелму танила нахъе. ГӀелмуйил абураб жоялда гьоркьоги цохӀо гьаб тӀахьалъ цӀалулеб гӀелму гуро унеб. ГӀелму уна батӀиниябги загьириябги, кӀиябго гӀелму. РекӀел рацӀцӀалъиги, цинги гъоб ракӀ бацӀцӀад гьабулеб гӀелмугиха, цинги тӀасан загьиралда исламалъ рихьизарул рукнабазда гӀамал гьабулеб, цинги гӀелмуги, загьирабги батӀиниябгиха. Гьединал гӀалимзаби аварагзабазул ирсилал ругилан. Гьединго цере рукӀарал Бану Исраилазул аварагзабазда релълъун руго жиндир умматалъул гӀалимзабийилан абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъол гӀалимзабазул баян кьолаго, тӀахьазда хъвалеб буго, ХӀасан устарас жиндирго Хуласатул адабалда хъван буго, гӀалимзаби абула Аллагь лъалел чиязда, Бичасдасаги хӀинкъун хӀарамаб рехун толел, амру гьабураб гьабун, гьава рикӀкӀад гьабулел. Амру гьабураб гьабун, гьава рикӀкӀад гьабулел. Ай, Аллагьас абураб жо выбирать гьабулев жодоего напсазе бокьарас. Мисалалъе, кака хӀарамаб кӀиго суал цебе бачӀуна, мисал бачунеб гъолъе. Какде Аллагьасул «ХӀайя гӀала ссала», какде вачӀайилан абураб ахӀиялъе жаваб гьабиги, гьединги жиндир рокъоса гӀодобе гьабулеб толеб пиша-гӀамалалда, яги кӀвахӀаллъиялъ, яги цо гьабулеб жоялда вуссун вукӀин. Гьаб кӀиго суал букӀуна чияс цебе жиб-жиб бокьараб суалал жаниб. Аллагьас абурабищ, жиндирго напсалъе бокьарабищ? Аллагьас абураб жо, Аллагьасда хӀинкъулев чи ватанани, гьабулеб хӀалтӀиги тун, кӀвахӀги нахъе рехун гьев чи как базе мажгиталде вачӀун. ВачӀунарев чи гьев чи вуго, цинги гьеб ахӀиялъе жаваб гьабуларев чи. Гьава рикӀкӀад, гьаваги рикӀкӀад гьабун абун хъвалеб буго, гьава ккола черхалъе бокьараб жоха. Гьанже гьеле гьединал рацӀцӀадал Аллагь лъалел гӀалимзаби, гьел руго хӀакъикъиял гӀалимзаби. ГӀалимчийилан абула востоковедасдаги. Гьев чи ккола бусурманав гӀаги гурев чи вукӀине бегьула востоковед. Гъов чияс лъазабула Къуръанги хӀадис кинаб жо, нилъер гӀалимзабаздаса лъикӀцин лъазабизе бегьула гьес. Изучать гьабула гъос щай, дуниялалъул цо жиндирго мурадазе гӀолохъ, цо макъамалъе гӀолохъ. Амма гъосул гъоги рикӀкӀине ккола гӀелмулъунги, гъов чиги рикӀкӀине ккола хӀакъикъияв гӀалимчилъунги, гӀелму цӀаларав гӀолеб батанани. ГӀелму цӀаларав гӀоларо, гӀелмуялда цадахъ рекӀел бацӀцӀалъиги щвезе ккола чияс. РекӀел бацӀцӀалъи жиндие щолей гьечӀони гьев чи гӀалимчи вукӀунаро. РекӀел бацӀцӀалъи щун гуро Аллагь лъаялде щоларо. ГӀалимзаби абула Аллагь лъалел чиязда. Аллагь лъаларев чи гӀалимчи вукӀунаро, кигӀан кӀудияв гӀелмуялъул чи ватанани. Гьанже гьеле гьединал жакъа ругел, гьединал тӀасанги жанисанги рацӀцӀадал гӀалимзаби руго аварагасул ирсилал, хӀакъикъиял ирсилал. Цинги гьел ирсилазухъеги ун, гьадаб ракӀги бацӀцӀад гьабун, аварагги лъазе вукӀине, авараг лъаялдалъун Аллагьги лъазе вукӀине, гьелдасан гурого тӀокӀ выход гьечӀо Аллагь лъаялъ. Цо философ вукӀун вуго дуниялалъул рокъов, цо вахъарав кутакаб философ вукӀун вуго. Жиндирго гӀелмуялде, гӀакълуялде, жиндирго бетӀер хӀалтӀиялде ракӀчӀун, гьес абун буго, гьесда абун буго, аварагасдалъун гурого Аллагьасде нух гьечӀин абун. Гъос абун буго, Аллагьасде нух аварагги гьоркьоб ккечӀого балагьулин жинца. Жиндир бетӀер хӀалтӀун. Гьев чи ахиралда куфралда ккун вуго. Аварагасдалъун гурого нух букӀунаро Аллагьасде. БатӀияб выход гьечӀо гьелъие. Аварагасдеги нух гьечӀо, гьел рацӀцӀадал гӀалимзабаздалъун гурого. Гьел гӀалимзабазухъеги ун, чӀухӀиги, жиндирго цинги хӀусудги, кинабниги жоги, гьелда тӀад малги чӀун, гьев тӀарикъаталъул устар ккола гьев дица бицунев чи. Гьесда цеве гӀодоги чӀун, жиндирго напсги къинабун, гьагъаб напс къинабиялдасан гурого унаро эхеде. ЧӀухӀарал чагӀазул бакӀ Аллагьасда аскӀоб букӀунаро. Гьанже дица къокъ гьабун цо гьаб заманалъулги унтиялъул бицина. Цинги дун цо 20-25 соналъниги дугьани росабалъ вукӀарав чи вуго дунха. Цинги гьедин дибирлъун абун, кигӀан мустахӀикъав гьечӀонаниги, тӀаде ккараб жо гьабейилан абураб мехалъ нахъ чӀвазе кӀвечӀого, гьедин дуе гьанив витӀун, гьедигӀан заманалъниги вукӀун ватилан къватӀивха. Гьанже чанго жамагӀатал рихьараб мехалъ, жамагӀатазда гьоркьоб бугеб унтиги, цинги щиб проблемабих. Ай, исламалда, Аллагьасул диналда нахъа цолъизе, нилъ цолъизе толарел проблемабазул цинги бихьараб жо, гьелдалъун нилъер бусурбабазда гьоркьоб кколеб бугеб рикьи, гьелдалъун нилъ цолъулеб гьечӀеб куц, гьелдалъун нилъ жив-жив чи цинги батӀа-батӀа чӀун жиндирго динги гьабун чӀиялдалъун нилъер Аллагьас нилъеда тӀад аманатлъун бихьизабураб дин чучлъулеб, загӀиплъулеб букӀиналъул цо цинги дида халлъараб жо бицине бокьун буго. Цинги гьеб бициналде нилъеда лъазе ккола, бакълъун кӀудияс абун буго, къуддиса сирругьу, цо жо бицун 10 жо бичӀчӀуларев чиясда 10 жо бицанани цо жоги бичӀчӀуларилан мух. Ай, бичӀчӀи бугев, гӀакълу бугев, цинги чиясда, цинги цо жо бицараб мехалъ, гъолдаса 10 гӀакълу босула гъос. Цо чиясда 10 гӀакълу кьунани, гъосда цогицин босизе кӀоларо, босуларо чияс. Нилъеда лъала Къуръаналъул чанги аят буго, гӀакълу бугел чагӀазда бичӀчӀизейилан абун рехсолеб буго аяталда ахиралда чанги бакӀалда, бичӀчӀи бугел чагӀазда бицунеб бугилан абун бицунеб буго БетӀергьанас. ГӀакълу бугезе, бичӀчӀи бугезе, цинги жодода жо битӀун бичӀчӀулел чагӀазда бицунеб буго Аллагьас, чанго аяталда ахир гьедин буго. Цинги гьединаз гурого гъобги босуларо, кигӀан гӀемераб бицананигиха. Аллагьас нилъ гӀакълу лъай бугездаса гьарегиха. Цинги исламил абураб рагӀиялъул магӀна кколаха, нахърилълъин, мутӀигӀлъил абураб магӀна буго нилъер исламияб диналда цӀарго. Нахърилълъин, мутӀигӀлъи. Цинги сундуе мутӀигӀлъи? Аллагьасеги аварагасеги, гьединго жинда тӀатарав чияс. Аллагьасеги аварагасеги, жиндирго росасеги. Аллагьасеги аварагасеги, цинги жиндирго эбел-инсуеги. Лъабго жо буго, цинги Аллагь аварагасе мутӀигӀлъи къабул гьабулареб, цинги гьагъал тӀатарав чи ватаниги, эбел-эмен ратаниги, рос, лъадиялъул рос ватананиги, гьагъазе мутӀигӀлъани гуро жодор гӀибадат-гӀамал къабул гьабуларел гӀадамал. Цинги нилъеца гьеб суал бичӀчӀизе нилъ цо дагьаб аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, тарихалде, асхӀабзабазул, имамзабазул тарихалде рилълъин цо дагьаб жо. Нилъеда лъала авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаялда гьавурав, гӀурав, гьенив авараглъи кьурав, 13 соналъ гьенив ислам тӀибитӀизабуна аварагас, гьенив вукӀарав чи вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьенир ругел жиндир гӀагарлъиялдаса байбихьун гӀадамал дандечӀун, ислам цебетӀезабизе биччаларого, хӀатта жиндир гӀумруялъе хӀинкъи ккезегӀан авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаялда чӀана. Гьеб мехалъ гурого Аллагьас гьесие изну кьечӀо Макка тезе, кигӀан кӀудияб къварилъи гӀакъуба гьезабунани. Гьеб бакӀалда жанив бусурманлъарал 50 хадув чи вукӀанила руччаби бихьинал малъун, гьеб бакӀалда цониги мунафикъ вукӀичӀо. Щай вукӀичӀев? Бусурбаби къварид гьарулеб бакӀалда, тӀаде бусурбабазде къварилъи бачӀараб бакӀалда, хӀакъикъияв бусурманчияс гурого исламалъул рахъ кколаро, ислам гьабуларо. ХӀакъикъияв муъминчи гурого исламалда вукӀунаро, чӀоларо. Гъов цояв вахчизе байбихьула, мунафикъзабаз рахчизе байбихьула. Коммунистазул заманалъ нилъеда бихьараб гӀадин. Хадубги гьенисан ине ккана Мадинаялде. Мадинаялде щун хадув аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, исламги цебетӀураб, цинги аварагасул къуватги гӀураб, аварагасул исламалъул хӀукуматги лъугьараб, жинда жаниб Аллагьасул шаргӀги, шаргӀалда рекъон гьарулел хӀукмабиги рилълъанхъизе лъугьараб мехалъ, гӀадамаз байбихьана цо-цо кӀи-кӀиккун исламалде рачӀин. Цоял хӀакъикъаталда унго-унгон исламги бичӀчӀун, Аллагь аварагги вичӀчӀун рачӀана, цо-цоял жодорго рухӀ хвасарлъиялъе рачӀана. РухӀ хвасарлъиялъе рачӀарал мунафикъзаби рукӀана. Гъол мунафикъзаби гъоб аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялде вачӀаралдаса нахъе авараг дуниялалдаса инегӀан аварагасе гьабулеб квалквал течӀо. Аварагасул чӀужуялда бутанлъи батананиги, цинги аварагасе рагъда къотӀи-къайги гьабун, цадахъ рахъине къотӀи-къайги гьабун, битӀун дол тушмангун дандчӀвараб мехалъ, жиндирго аскарги бачун ва мунафикъзабазул бетӀер нахъе унха. Щай? Аварагасе, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, хӀила гьабун, авараг чӀвазе вукӀинаха. Гьеле гьединал случаял гӀемерал руго аварагас гӀумруялъ жаниб. Бугониги, аварагасда абун буго, дуца гьал мунафикъзаби щай чӀваларел дуда лъалеб мехалъ. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьез капурзабазги цогидазги байбихьизе буго, гьанже МухӀаммадица жиндирго асхӀабзаби гъуризе байбихьанин. Гъол мунафикъзабил авал чагӀи, отдельно цо хозяйство гуро гъозул, бусурбабазда гъорлъ рукӀана гъол. Рагъдеги рахъунаан, гъазаваталда гӀахьаллъулаан, цинги гьединго ккарабщинаб бакӀалда, цинги гьоркьор ругел чагӀи рукӀана, щинни ратӀалъичӀого. Амма цо гъодина цо къо ккараб бакӀалда загьирлъулаан гъол. Гъодина къо ккараб бакӀалда гъол загьирлъизе рукӀине, ТӀадегӀанав Аллагьас чанго жо аварагасда тӀадги къалаан. Мисалалъе, Табукалъул гъазават гьадинабха. Табукалъул гъазаваталде чана нус-нус километрги тун ине кколеб бакӀалдаса ине кколеб бакӀ букӀана, гьеб бакӀалде цониги мунафикъ вагьинчӀо. Гъоб бакӀалда гъодинаб тӀадкъаял гьарун, гъо мунафикъзаби ратӀа гьарулаан заман-заманалдаса. Амма цониги гъозул чӀвачӀо, гъол асхӀабзабилъун хӀалел чагӀилъидал гъол шагьадатги битӀараб, аварагги ритӀухъ гьавилан ручча. Гъоз кӀудияб квалквал гьабулаан аварагасе, тохлъанщинаб бакӀалда аварагасе зарал гьабулаан доз. Гьанже ислам цебетӀезе биччалароан. Аварагасул къуваталъ, аварагасул къадруялъ, цинги гьесул рухӀияб къуваталъги, гьесул лъаялъги, аварагасул тӀадегӀанлъиялъги гъол цо аварагасул замана цӀакъго чувствовать гьаричӀо гъол гӀадамазда. Амма авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цевеса араб сагӀаталъ гьанже дол жал гӀадин раккун рачӀине байбихьана гъол жужич. Чанго чи жал аварагзабилан чӀана, чангоял цинги жодо-жодор бусурманлъулел рукӀарал чагӀи цо гьанжегоан бусурманлъарал чагӀи исламалдаса ратӀалъизе байбихьана. Цинги чучлъизе байбихьана ислам. Абу Бакар асхӀабасул гӀумру ана, аварагасдаса хадуб халафалъе ана, гъол чагӀазда данде вагъулаго. Гьел чагӀи чӀезарулаго. Хадуб ГӀумар асхӀабасул заманаялъ, радияллагьу тагӀала гӀангьу, исламалъул гьако цебехун ине байбихьана. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀумар хвеялдалъун ислам гӀодизе бугин. ГӀумар асхӀабги чӀвана, исламги гӀоданаха. Исламалъул иш даб чӀезе байбихьана. ГӀусман асхӀаб тана. ГӀусман асхӀабасул гьев вуго бищун цӀикӀкӀараб заман халафалъи гьабурав халифах. ГӀусман асхӀабасул заманаялъ, радияллагьу тагӀала гӀангьу, дов аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, заманаялъ жаниб букӀараб доб унти рикьи, ГӀусман асхӀабасул халафалъиялъул ахиралда гьев чӀваялдалъун загьирлъана, бикьана ислам. Бусурбаби. Бусурбаби рикьана, бусурбабийилан абулел гӀадамаз ГӀусманги чӀвана, гъоб бакӀалда жаниб уже бусурбабазда гьоркьоб рикьи ккана, гьеб рикьи рикӀкӀунеб буго дуниялалъул рокъоб Аллагьас риччарал балагьазул, цинги цо балагьлъун гьеб рикӀкӀунеб буго. Цо балагьлъун. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хвейги рикӀкӀун буго дуниялалъул рокъоб бищун кӀудияб балагьлъун. Гьелда цадахъ рехсолеб буго ГӀусман асхӀаб чӀвай. ГӀумар чӀварав ккечӀев, жеги хирияв асхӀаб, ГӀусман чӀварав щай ккаравилан абунани, ГӀумар асхӀаб капурчияс чӀвана, ГӀусман асхӀаб бусурманчияс, бусурбабийилан абулел чагӀаз чӀвана. Гъол цинги бусурбабазда гьоркьоб рикьи ккана. Щибха ккараб? ГӀусман чӀваялдалъун дица къокъ гьабун бицунеб буго, гьен тӀад гӀемерал моментал руго рицине бугониги, общий бичӀчӀун букӀинеха бицунеб буго къокъ гьабун. ГӀусман вукӀун вуго кутакалда гӀагарлъи хирияв чих. Дос толеб, бутӀрулги толев вукӀун жиндиргох. Цинги бокьараб бакӀалъул бетӀерха. Гьанже гъол зулму гьабулеб бугин, хӀалихьалъи гьабулеб бугин, шаргӀалда рекъон хӀалтӀулел гьечӀин гӀарзал рачӀараб, гъолги нахъе рахъун цӀия толев вукӀун гъос. Жиндирго чагӀи поддерживать гьарулелги рукӀун гьечӀо гьес мекъаб жоялъ. Къокъа хӀасил, Египеталдасан гьас тарав бетӀер асул гӀагарав чияс зулму гьабулев вугин делегация бачӀараб мехалъ, гъо гьоркьов вукӀарав цояв вихьизавун бетӀерлъун, гъо ритӀун руго тӀадрус. Гьанже гьав ГӀусман асхӀабасул гъова вукӀарав, гъов кагъат хъварав чиха. Гъов ГӀусманил гӀагарав чи вукӀун вугоги гъос, ГӀусманидаса балъго хъван буго кӀиабилеб кагъат, гьаб делегация дун дудаса гӀарзалъ бачӀун букӀана, гьале гьениб щвараб мехалъ чӀвайилан мух. Цого кагъат буго, аз ккун вуго чи дове унев чи, азда хадугъун аз ккун вуго делегациялъ. Кквезе ккун вачун вуго, тӀарусун итлъун вуго Мадинаялде. Бихьизабун букӀиго кагъат, цого печать, цого хатӀ. Лъица хъвараб? ГӀусманида бихьизабун. ГӀусманица абун, гьаб кагъат дица хъвараб буго, гьаб дица хъвачӀеб буго. Дудаги лъачӀо, дур кагъат лъица хъвалейилан абун буго. Хъван бугинха гьеб, лъачӀо, хъван бугилан абун буго. Хъвазеги хъван гьаб кагъат. Гьаз кӀиго экземпляр бугелъул цого батӀи-батӀияб жо хъвараб. Гьагъалдалъун гӀемерал бусурбаби рикьана гъура. Цоял гьазда божана, цоял ГӀусманица гьеб жо гьабуларин чӀана, цоял нейтральный бакӀалда хутӀана. ГӀали асхӀаб гӀадина, радияллагьу гӀангьу, чӀахӀиял асхӀабзабаца гьеб бакӀалда маслахӀат лъугьине букӀине, гъол ГӀусманил гӀагарлъиялъул чагӀи, ГӀусман чӀвана къокъа хӀасил ахиралда. Гьагъал чагӀаца ГӀусман чӀвана, жеги бикьана гъоб. ГӀусманги чӀван гъоб рикьиги ккун, уже гьадин гражданский рагъ ккезе гьадин вот-вот гьадин ругел заманаялъ, ГӀали асхӀабас абулеб букӀана ГӀусманил гӀагарлъиял чагӀада гьаб жо решать гьабизе, цо дагьаб халкъ гӀодобиччазегӀан тейилан. Гьаз абулеб букӀана гӀагарлъиял тоги наказать гьарейин гъолилан. Гъов ГӀусманица гъоб кагъат хъван бугин, гъов жодоца битӀун чӀванилан абун, гьал чагӀиги чӀун рукӀана бусурбабилан руччаби. Гьанже балагье нуж вачан рикьи кьунев вугеян. Гьагъаб рикьиялъул хӀасилалда ГӀусманги чӀван, хадув тарав ГӀалиги чӀвана гьагъалъул хӀасилалда. Гьагъалъул кьучӀалда тӀад. Хадув ГӀали асхӀабасул вас ХӀасание загьру кьуна, гьагъаб бетӀералтӀе вагьинчӀо вукӀине гьагъабго ГӀусман чӀваялдалъун ккараб жо савалъ. Гъолдаса хадув ХӀусенги чӀвана, ХӀусен чӀвараб къиса нужеда рагӀун батана Карбилаялда. гьагъалдаса эхеде къиямасеб къо чӀезегӀан бусурбабазда гьоркьоб бугеб рикьи гьагъалдаса эхеде бижараб бугилан абулеб. Гьанже нилъ балагье, нилъерго имамзабазул заманалде рилълъанани, Шамил имамасул заманаялъ. Шамил имамас АхӀулгохӀда ракӀалда букӀун буго имамасда живгоги АхӀулгохӀде лъун вачӀун, сверундул гӀурусалги ракӀаризарун, къватӀисан бачӀаран нилъерго Дагъистаналъул цогидал бусурбабазул къуваталъ къватӀиса жани дозха, жаниса къватӀи гьаз рагъун дол чагӀи лъугӀизаризеха. Гьединаб тактикалда вукӀун вуго имам дов АхӀулгохӀда. Гьелъие араги вукӀун вуго довеха. Гьанже 25 магӀарда цӀа бакун буго имамас гьагъал бусурбаби ракӀаризеха, щалха доре рачӀарал. Дове бачӀине букӀараб къуватгицин гӀурусаца гьукъана, цинги ЧӀикӀаса рачӀарал дагьа-макъаб чагӀи щун буго гьезие кумек гьабизе, хутӀарал Дагъистаналъул бусурбаби гьечӀого гуро рукӀарал, гӀолохъаби, бахӀарзал гьечӀого гуро рукӀарал. Гъов имамас гьабулеб жо питна бугиланги абун, гьеб бакӀалда цере раккизе рахъин риччачӀо, гьенире риччачӀо росулъ ругел цӀаларазги, цинги гӀелму бугезги, дибирзабацаги агитацияги гьабун. РиччачӀо гьагъа имамас квер бакъиз. 25 магӀарда къварилъи ккун буго, кумек хӀажат бугин цӀа бакараб мехалъ, цӀа бакулеб букӀун буго цебе. Цинги гьеб бакӀалде рачӀун гьечӀо, цӀакъ дагьал чагӀи гурого. Гьеб бакӀалде рачӀун вуго имам чӀвазе гӀурусазда цадахъ, имамасул батӀи-батӀияб къадар абулаха, дора рукӀана 2500 чи абулеб буго цо бициналда рекъон, лъималги, руччабиги, рагъухъаби киналго малъун. Гьеб бакӀалда гьеб гурого имамасул къадар гьечӀеб мехалъ, 500-го рагъухъанцин вукӀинчӀин абулев имамас. 4500 гӀанасев чи нилъерго дагъистаниязул, хасго магӀарулазул рукӀун руго имам чӀвазе рачӀарал, гӀурусазда цадахъ. Нужеца балагье, гьеб бакӀалда нилъер цолъи гьечӀолъиялъ, цеве вугесда нахърилълъунгутӀиялъ, Дагъистаналъул халкъалъе гьеле гьеб бакӀалда ккараб заралалъул балагье. Гьеб бакӀалдаги абулеб буго, мунафикъзаби гьениги рукӀинчӀила абулеб буго имамасул заманалъ гьеб бакӀалда АхӀулгохӀда. Щайлаго? Гьеб бакӀ букӀанила цӀакъго иман бугев чи, жиндир рухӀ исламалъе кьолев чи гуро тӀаде вахунареб бакӀ. ХутӀарал чагӀи щай, чӀаго хутӀизе жиндир шанс дагьаб бакӀ букӀанила гьеб. Гьеб бакӀалда мунафикъ вукӀунаро гьединаб бакӀалда. Гъосие бокьула гъоваги гӀахьаллъун, жиндие цо выгодаялъ гъовеги вилълъун, гъоваса нахъе чӀаго ворчӀизе. Щай, гъов унгонголъун божуларелъул гъолда. Къокъа хӀасил, гьеб бакӀалдаса имам Аллагьасул хӀукму-къадар букӀун ворчӀана имам. Ана Чачаналъе, доба аскарги гӀуна, къуватги гӀуна, цӀидасан вачӀана Дагъистаналде. Имамас гьаниб киса-кирего гӀурусалги къватӀир лъугьинаруна, имаматилаври хӀукуматги гӀуцӀана, гьанже байбихьана мунафикъзаби дагьа-дагьа ккун исламалде рачӀа. Имамасда гъорлъе лъугьине байбихьана. Гьанже цӀидасан имамасул къуватги далъара, гӀурусаца хӀилабиги цӀикӀкӀинарурал, цинги тактикаги хисараб мехалъ, гьанже Гъуни магӀарде щвелалде имамасул хутӀана рикӀкӀарал гӀадамал. РикӀкӀарал гӀадамал хутӀана имамасул, гьеб бакӀалда тӀаде, имамасда цадахъ. Гьеб бакӀалдаги нилъ балагье тарихалда жаниб, гьеб бакӀалда сон жинда цадахъ вукӀарав наиб, жакъаялде жив кквезе рачӀарав гӀурусазда цадахъ, жинда кӀалал гьикъизе цеве вачӀарав нужеца представить гьабе гьеб. Гьанже гьеб бакӀалда иман кверде ине сунца тӀамура, нилъер росабалъ гӀолохъаби, рагъухъаби, цинги бажарив чагӀи гьечӀого рукӀунищ? Гуро. Гьагъа буго, гьагъа имамасда хадур рилълъине нилъер Дагъистаналда ругел, хасго магӀарулал, лъикӀалъеги цере кколел, квешалъеги цере кколел. Гьез агитация гьабун, имамасда нахъ рилълъине риччачӀо гӀадамал. Жиб-жиб росулъ рукӀана, кигӀан бокьананиги къуватал, цинги гӀолохъабиги рагъухъабиги, риччачӀо гъол. Имамасда данде гьабураб хӀалтӀиялъ. Амма имамас абун буго доба Гъуни магӀарда ахиралда: «Нужеца жакъа хвезегӀан жив вагъизе вуго, нуж рагъизе ругищила?» абураб мехалъ, гъоз абун буго, рекъел гьабун лъикӀила мух, цадахъ ругезгиха. Имамас абун буго, нужеде ракӀги бан, нужер поддержкаялде хьулги лъун вагъичӀин жакъалъизегӀанги, жакъаги нужеда бараб жо гьечӀин. Живго хутӀаниги вагъизе вугин. Гьеб бакӀалдаса хадуб имамас хӀукму хисун буго, щай живго цохӀо, жив чӀвай гуро тӀокӀаб тӀаде пайда гьечӀеб бакӀалда иш ккараб мехалъ гъазават лъугьунаро, живго жинца чӀвараб мунагь букӀунеб буго чияс. Жив чӀвай гурого тӀокӀаб щибниги жо решать гьабулареб бакӀалдаха. Шансго гьечӀеб бакӀха. Цинги гьелъ мирный переговоразде доз предложениеги кьун, мирный переговоралги гьарун, цинги нилъеда лъалаха, тӀаса ярагъцин бахъичӀого имамас лъурал условиялги доз тӀуранаха. Цинги кверде ун вуго, пленалъе ккун вугилан батӀи-батӀиял цӀарал лъица абуниги, имам гьез просто изолировать гьавуна гъоб гъазаваталда гьаричӀо рукӀин дальнейшемгиха. Къокъа хӀасил гьелдасан дие абизе бокьараб жо буго, аварагги, гьесул нилъеца бицарав ГӀумар, Абу-Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀалил, хадур рачӀарал, гье нилъер Дагъистаналда рахъал имамзаби, гьезул заманалда ккараб жо нилъеца къокъабун бицана. Гьагъаб история нилъеда лъазе ккола, гьаб историялда нилъеца гӀамал гьабичӀунани, гьагъалдаса нилъеца мисалги босичӀунани, нилъ жакъа къоялъ ритӀун киданиги кколаро. Гьагъавго Шамил имам, гьагъавго авараг, асхӀабзаби, Шамил имам, гьагъазул бакӀалда жакъа нилъее бусурбабазда цеве вугев чи вуго нилъер муфти. Муфтиясда нахъе рилълъарал гьесул кумекчагӀи, заместителал ратани, помощникал ратани. Гьезда хадур рачӀарал районалъул имамзаби ратанани, росабазул дибирзаби ратанани. Нилъ жакъа къоялъги нахъе рилълъинчӀонани, гьагъадин рикьизарулел гӀадамазда нахъе рилълъун жакъаги нилъ хьвадилел ругонани, нилъер гьаниб щибниги дандбараб жо букӀунаро, бусурбабийилан абун цӀар тун батӀияб жо. Нужеца хал гьабе, дида халлъулеб жо буго, кӀиго чи гӀодов чӀанищ, цоцал какизе журала нилъ, цо цӀаларав чи обсуждать гьавизе, цояв веццизе. Гьеб жо бусурбабазда гьоркьоб букӀине бегьулеб жо бугищ гьеб? Гъибатги, бугьтанги, гьересиги, мацӀги гьеб жо гурищ шаргӀалъ хӀарам гьабун бугеб жо? Жиб-жиб алъи бетӀер вихьизавун вуго. Гъоб бетӀер вукӀине кколаро киналго жамагӀат тӀадрекъараб, авараггицин вукӀичӀо киналго тӀадрекъон. Мунапикъзаби рази рукӀичӀо гъосда. Киналго тӀадрекъарав имам вукӀунаро, гьев вукӀине ресги букӀунаро. Шамил имамасдаги рекъон вукӀичӀо, рекъон вукӀаран гъосе кумек гьабулаан. Цинги гьезда гӀадамал рекъечӀеб мехалъ, муфтиясда тӀад рекъоларелги рукӀуна рохь гӀадин. Гъос тарал чагӀазда тӀад рекъоларелги рукӀуна. Нилъеца гъоркьгоги загӀипго бугеб исламияб дин, бусурбабийилан абун, цӀаларал ратани цӀаларал чагӀийилан абун ругел гӀадамал данде хӀалтӀараб мехалъ исламалъул щиб худизе бугеб? ЗагӀипабго чирахъ цо чияс хӀалалъ баккулеб бугеб, кӀиго-лъабго чияс тӀаде пулеб бугонани, гъоб рекӀунищ гъоб? Кумек гьабизе кӀвечӀони, зарал гӀаги гьабугейилан абун буго, зарал гьабичӀо гьечӀеги гьебги кумек бугилан абун буго чӀварав муфтияс СагӀид МухӀаммадица, рахӀимагьуллагь. Нилъеца жакъа исламалъе кумек гьабичӀого чӀейги, гьеб цо рахъалъ кумек буго, цоги рахъалъ зарал буго. Мисал, жакъа росулъ вукӀуна чанго цӀаларав чи. Цо дибир вукӀуна, мисалалъе. Гъо дибирас пуланаб хӀукму гьабула яги цо жо къваригӀун бугилан абула, гъо росулъ цӀаларав вугониги, цогидав лъай бугев чи вугонаниги, цогидав светский образование вугев вукӀа гъо, цо гӀадамал нахъе лъугьинчӀев чи. Гъос абунани, обратный жо бицанани гъос, имамас абулелъ. Гъо жамагӀат гъосда нахъ рилълъунаро, гъо рикьула. Гъо рикьараб мехалъ щиб гъоб лъугьунаро, гъо гьабизехъин букӀараб лъугьунаро гъоб. ЛъугьинчӀеб мехалъ, гъолъул зарал лъие букӀун? Зарал жамагӀаталъеги букӀуна, мунагьги букӀун тӀаде жоялъ. ЗагӀипаб батананиги, нилъее киназего вокьизе кколаро цеве вугев чи. ГӀусман асхӀаби киназего вокьичӀо, вокьулев вукӀаран чӀвалароан гъо. ГӀали асхӀаби киназего вокьулев вукӀичӀо, вокьулев вукӀаран гъоги чӀвалароан. Шамил имам киназего вокьулев вукӀичӀо, вокьулев вукӀаран гъосдаги нахъ рилълъинаан гӀадамалха. Гьедин бугелъул, нилъеда цеве вугев чиясда нахъ рилълъине гьеб жо тӀадаб жо буго. Аллагьасеги аварагасеги мутӀигӀлъи малъулеб гьечӀо цеве вугев чиясда нахъ рилълъинчӀонаниха. Цинги нилъеда лъазе ккола нилъ нахъ заманалъ рукӀинги, нилъеда лъазе ккола гьаб замана квешлъаби мунагьалде ритӀун рукӀинги, дов цеве вугев чияс цо гӀайиб батани кӀиго жиндир батулелъиги. Нилъеда бичӀчӀизе ккола гьеб жоха. Руччаби рукӀа, бихьинал рукӀа батӀалъи гьечӀо. Цинги нилъеца бицина цо мисал. Цеве тӀад вукӀарав чи хӀалтӀудаса вахъараб мехалъ, асхӀабзабазул кинаб букӀарабалиха. Мисалалъе, гьаб заманалъ букӀунеб жо буго, росабалъ дандчӀвалеб жо буго, батӀи-батӀи бакӀалда бихьараб жо бицунев чи вуго. Дибирлъун вукӀарав чи, яги цо мадрасалъул директорлъун вукӀарав чи, ялъун цо хъулухъалда вукӀарав чи вахъула. Гъов чи посторонний чи гӀадин дова батӀа чӀола дов цо оппозициялда, яги чӀола дов цо гъотлъеги жувачӀого, цо обижаться гьавурав чи гӀадинха. Гьанже гъосда нахъ рилълъине камуларелъул жамагӀаталъе, цоязе гьав вокьула, цоязе дов вокьула. Но гъов чи батӀа чӀеялъ, определённый чагӀазул мнение цеве тарав чиясда хисула. Гъов хисараб мехалъ гъов мнениялъ жамагӀат бикьизабула. ЖамагӀаталъ жаниб гьабулеб жо битлъине биччаларо. Гъоцинги диналъеги, жамагӀаталъеги, нилъер гьабулеб магӀишат-яшавалъеги зарал ккола гъолъ. Цинги гьебмехалъ бижула тухум кьибилалда цӀарал абиги. Гьебмехалъ бижула цинги къваригӀелачӀебщинаб, жамагӀат бикьизабулебщинаб, щибали тӀарикъатал ратӀа гьариги, цинги кинабниги жо гъолдаса эхеде бижулеб жо буго. Тушманлъи бижула гӀадамазда жаниб. Гъо бижичӀо букӀине кканани, кигӀан загӀипав ватананиги, цеве тарав чиясда нахърилълъин, гьеб жо нилъеда исламалда тӀад абула. Аварагас абун бугелъул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀабашияв лагъ кишмиш гӀанасеб бетӀерги буго, гьесдаги нахърилълъайин. ГӀалимзабаца абулеб буго, кишмиш гӀанасеб бетӀерги бугев сурукъав, рокьукъав чи тӀаде, нилъер заманалъ гӀадин гӀарац хӀалтӀизабун, лъай-хъвай хӀалтӀизабун тӀаде вачӀунарила агьлулъун гьечӀев чи. Гьев чи тӀаде ккананиги, нужеца гьесда нахърилълъун, ай шаргӀалдаса бахъичӀеб жо гьес малъулеб бугогӀан заманаялъ нуж нахърилълъа. Цинги гъов тӀаде ккарав чи, дун дибирлъун вугонани, дица дие гӀадамал нахърилълъине кколел, дун дибирлъиялдаса арама гъоса гъо тӀаде тарас нахърилълъине кколареб жо букӀунаро, нахърилълъине ккола, жамагӀат. Цинги бажарулей гьечӀонани, зарал гӀаги гьабичӀого чӀезе кколаха. Хадубги росулъ гьабулеб исламалъул хӀалтӀиялъулги бетӀер вукӀуна имам ватани, районалда гьабулелъул районный имам. Чанго районалда тӀад тараб полпред, гъозда гьикъичӀо щибни гьабизе бегьуларо, исламалъул хӀалтӀиялда хурхараб. Гьагъалъги кьола гьагъал нилъеца бицунел рикьи. Мисалалъе вугонани, росулъ цо цӀаларав чи, определённый жамагӀатги бакӀарун, дуе гьаниги унев вугонани, мажлисалги гьарулел ругонани, гъоб росулъ тарав чиясул, дибирасул роль щибни букӀунаро. Муфтияс абун буго, жиндаса гӀакълу бугел, лъай бугел, гӀелму бугел, образование бугел, кинабго чанго жо рикӀкӀун буго. Гьединал чагӀи цӀикӀкӀун чанги ругин Дагъистаналда. Амма гӀелму бугевги жинда цеве лъугьанани, гӀакълу бугевги цеве лъугьанани, светский образование бугевги лъугьан, цогидавги лъугьан, жиндир хӀалтӀи билълъунарила хале. Жив муфтилъидал вугев, жиндасан жинца жаваб кьезе кколеб жо жинца гьабизе ккеларищила абулеб магӀнаялдахъ. Дандбан гьабизе ккеларищила абун. Жив-жив гӀалимчияс жинди-жинди окружениеги гьабун, хӀалтӀилел ругонани, бикьула гури нилъ. Цинги нилъеда бичӀчӀизе ккола, Аллагьасдаги аварагасдаги божулев чи, гьав чи Аллагьасулги аварагасулги каламалда нахъе вилълъун, Аллагьас абухъе: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Нуж Аллагьасул диналда нахъ цолъейилан буго Аллагьас, нуж рикьи-кьугейилан вухъ. Хадуги кинаниги балагьалги къварилъабиги руго нилъеца гьарулел мунагьал сабаблъун. Гъол мунагьадаса, мунагь сабаблъун гурого чиясда магӀишат данде билълъунгутӀи, чи унти, гьеб кинабниги жо нилъер мунагьал сабаблъун буго. Нилъеда бичӀчӀизе ккола, нилъер тӀаде балагьал гьале гӀаммаб балагь бачӀун буго, значит, нилъ лъикӀ хьвадилей гьечӀоха. Я нилъ цолъулей гьечӀо, ялъун нилъер гъибат-бугьтан буго, я щиб букӀани жо буго нилъ. Нилъеца битӀизабизе ккола. Муса аварагас цӀад гьарулеб мехалъ, абун буго, цӀад гьарараб мехалъ, цӀад кьечӀеб БетӀергьан, дуца гьарараб жо кьечӀин нижеейилан абун Аллагьасде абураб мехалъ, дур гьеб бакӀалда гьоркьор пуланал, гъибат-бугьтан, гьереси мацӀ абулел, мунагьал гьарулел гӀадамалги рукӀун, дуе цӀад кьоларин. Аллагьасул рахӀмат щоларин мунагьал гьарулел чагӀазда. Щал гӀелилин бицейилан буго. Аллагьас абун буго, нужее мацӀ гьабиги хӀарам гьабун, жинцагойищила мацӀ гьабилеб? Гьеб мехалъ Муса аварагас киналго тӀамун руго тавба гьабизе, гьеб мехалъ цӀадги кьун буго гъозие. Цинги гӀаммаб балагьалъе гӀаммаб тавбу, цинги гӀаммаб данде руссин, цинги гъодинаб гӀаммаб къагӀидаялъ гьабизе ккола нилъеца гьабулеб жо. Гьай, нилъеца бицинехъин букӀараб гъоб цо хъулухъалда вукӀарав чи, мисалалъе, Валидил Халид вуго, аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам, бетӀерлъиялда, гьев вукӀана армиялъул бетӀер. Кина рагъде ананиги бергьун гуро тӀадвуссинчӀев чиха. Аллагьасул бахъараб хвалченилан цӀар кьурав чи. Гьев чи, гьев асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, кӀудияв асхӀаб. Гьев ГӀумар асхӀаб бетӀерлъун тараб мехалъ Абу Бакарицаги, аварагасги Абу Бакарица бетӀерлъун тун вукӀарав, саллаллагьу гӀалайгьи, ГӀумар асхӀабас вахъана гьев. ГӀумар асхӀабас хӀалтӀуса вахъана. Мун пуланаб гӀиллаялъ духъа нарушение кканилан гуро, просто вахъана хӀалтӀуса. ХӀалтӀусаги вахъун, Халидица щиб гьабураб? Халидица гьев вуго, гьес цо ишара гьабураб мехалъ аскар гьесда хадув вачӀун чи вукӀана гьевха. Кутакалда авторитет, рагъул бетӀер, авторитетный чи вукӀана гьев. Кутакав чи вукӀана гъовха. Гъосда кӀолаан, ГӀумар асхӀабги вугевлъун тун, жиндиего цо отдельный окружениеги гьабун, нахърилълъарал чагӀиги гьарун, гьагъа бакӀалда гъов ГӀумарида данде чӀезе кӀолаан гъос, яги параллельно хӀалтӀизе кӀолаан гъосул кӀиябго кутакаб къуватал. Халидица щиб гьабураб? Халидица тӀад суал кьечӀого гьаваса, мун вахъулев вуго, лъугӀанайищ, тӀуга суал кьечӀо гъос. Гъов вагъана гъолдаса хадув рядовой солдат гӀадин. Рядовой рагъухъан гӀадин вагъана гъов, щибниги тӀад суал кьечӀого. Нуж балагье, гъов вагъичӀого рокъов чӀун вукӀараниги, определённый цинги цо жани хӀусуд батани, цо жо бичӀчӀилан гъолдаса. Хъулухъалда вуго, тараб мехалъ, тӀад вугес тараб мехалъ вукӀуна хъулухъалда, течӀеб мехалъ, вахъараб мехалъ вахъаравалда вукӀуна. Гъов нахъе унечӀо, гъов рагъухъалда гъорлъ чӀун вуго. Нилъее гьагъа асхӀабзабазул мисал буго, кутакалда кӀудияб образец аварагасда нахъе рилълъарал асхӀабзабазул. Цойги бицун тела ракӀалде щун букӀаго, пайда бугеб жо букӀун, ГӀамру ибнул ГӀас ватилин кколаха, Валидил Халидаги гьоркьов, кӀиявго кӀудияв асхӀабасда гьоркьов ккун буго дагӀба. Нилъер гӀадинаб цо бытовой жоялъ тӀасанха. ДагӀбадун руго гьелха. АскӀор ругезда ккун буго, гьабсагӀат цоцаде уже ярагъ бахъун, цоцаде жо кьабил хӀисабалдаха. Гьединаб ощущение кколел гӀал дагӀбадун вукӀиялъ. Халид цинги гъолас хадув ун вуго къваригӀелалъги ун, гьагъав гӀемер заманалда тӀадвуссун вачӀун, гъов ГӀамру ватилин кколев гъов асхӀаб, гъосда кӀалъан вуго вохуца холаго. АскӀор ругеца гьикъун буго, мун гьабсагӀат нуж кӀиясул балагьараб мехалъ, нуж цоцатӀе гьадин, цоцал чӀвалел гӀадинаб ощущение букӀанин, мун гьабсагӀат вохуца холев кӀалъалев вугин гьесдайилан вуха. Гъос кьураб жаваб буго кутакалда гъваридаб. Гъос абун буго, гьаб нижер ккараб дагӀба, гьаб жо буго дуниялалъул жо сабаблъун букӀараб обсуждениеха. Ниж диналъул вацаллъидалила ругел. Диналъул вацлъи нижер тӀун букӀинчӀила абун буго гъос. Гьеб бугила дуниялалъул жо сабаблъун букӀараб жо. Нилъ балагье, нилъеца дуниялалъул жо сабаблъун, гъурущ сабаблъун нилъер тӀубараб динги диналъул вацлъиги тӀезабула дойха. Гьанже бицине жо гӀемераб буго, амма цинги гьаб бицаралъ гӀей гьабилин толеб буго. Цинги цо мисалги бицун тела, дов Имам Гъазалияс хъвалеб буго, кьижарав чиясда борхьица хӀанчӀизехъин бугонанила, гъов ворчӀизавунани гъосе вокьуларев чияс, яги вачӀун цо гьоялъ, яги тӀутӀ батаниги, я бокьараб жоялъ. Гъоб кантӀизавун бихьизавунани гъосда гъоб хӀанчӀизехъин букӀинха. Гъов вохуларищила, гъос цӀехолищила, гъочӀолищила, мун пуланав чи ватани гурица бералги рагьуларо, дун дудаги божуларила. ЧӀоларила гъов, хантӀан гьабулила гъос. Жинди вокьуларе, бералда вихьизе вокьуларе тушманас кантӀизавуни гъос баркалаги кьола гъос. Гъодингойилаха нилъеда вагӀза гьабулев вукӀа, жо малъулел рукӀа гӀадамал, нилъее вокьуларев ватананиги, гъос бицунеб жо битӀарабги бугеб, хӀакъабги бугеб мехалъ, нилъ гъол чагӀазда нахърилълъине ккола. Цинги нахърилълъин нилъеца бицана, нилъер исламияб диналъ цӀар бугин вуха. Аллагьас халат гьабиялъ тӀасаги лъугьа, Аллагьас нилъее мажлисе къабулаб мажлислъун гьабеги, Аллагьас рохалида гурони данделъизе хъван батугеги, Аллагьас гьабунти балагьас нилъ киналго цӀунаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.